Co tam się dzieje, bo dwara by się nie wystraszył. O matko jedyna. Z lasu prosto na mnie idzie niedźwiedź. Widzi mnie już. Ruszałbem na prawo i lewo i wydaje z siebie głębokie pomruki. Idzie do źródła. On chce się napić, a ja tu leżę i nie mogę wstać. Koń nie uciekł całkiem, jakby się wahał, czy może mnie tu zostawić. Na Odyna, gdyby był choć w części tak mądry jak Sleipnir... Podbiegłby do mnie, a ja podciągnęłabym się na jego grzbiet. Ale to życie, nie pieśń. Pieśń. Mam róg na szyi. Szybko, póki niedźwiedź stanął i patrzy na mnie niezdecydowane. Chwyciłam róg i zadełam. Nie! Dźwięk, który wydobył się z rogu, przypomniał warczenie psa, a nie sygnał ratunku. Nawet wróg zadąć nie potrafię. W jednej chwili uświadomiłam sobie, że nigdy, ale to nigdy tego nie robiłam. To nie może być trudne. Jeszcze raz. Wyszło trochę mocniej, ale tylko tyle, że słyszał to mój koń i niedźwiedź. Zdezorientowany odpowiedział mi z niecierpliwionym pomrukiem. Nie był agresywny, kiwał łbem. Jakby chciał powiedzieć Posuń się, Sigrun, zagradzasz mi drogę. Na norny. Ja się nie umiem posunąć. Ruszyć się nie mogę. Jedyne co mam to ten róg. Jeszcze raz, z całych sił, jest. Kawał dźwięku wyrwał się z niego. Nieczystego, chropawego, ale głośnego. Jeszcze raz, jeszcze głośniej i jeszcze raz. Niedźwiedź rozzłościł się najwyraźniej, bo ruszył kilka kroków do przodu. Kilka kroków potężnych łap, z których każda mogłaby mnie zmiażdżyć. Ojcze, co robić? Jak pójdzie dalej po mnie? Nie wiem, kiedy zaczęłam krzyczeć, krzyczałam w niebo głosy, a niedźwiedź zbliżał się do mnie ze zduszonym, głuchym, rwanym pomrukiem. Bodwar. Bodwar. Słyszę go, słyszę jego konia. Jeszcze chwilę muszę wytrzymać, jeszcze chwilę muszę straszyć niedźwiedzia swoim wrzaskiem. Wszystko trwało moment. Pierwsza strzała świsnęła tak blisko głowy, że poczułam pęd powietrza na twarzy. Druga Trafiła niedźwiedzia w plece, ryknął okropnie stanął na dwóch łapach i odwrócił się do bodwara. A wtedy on wymierzył wprost w jego potężną pierś i strzelił tak celnie, że zwierzę trafione nie zdążyło ryknąć i stało chwilę nieruchomo, jakby ta strzała przyszpiliła go do niewidzialnej ściany. A potem głucho, całkiem bezgłośnie padło na ziemię tuż przede mną. Wielki łeb z zabarwioną czerwoną pianą z pyska opadł przy moich stopach. Otwarte miękkie oczy patrzyły w moje oczy i widziałam, widziałam to jak zasnuwa je mgła. Czułam ciężki zapach niedźwiedziego futra, który daleko tylko, daleko przypominał woń futra na moim łożu. Sigrun, co ci jest? Bodwar klęczał już przy mnie i pomagał mi wstać. Suknie miałam mokre aż do pasa. Noga, chyba skręciłam nogę. Pokaż mi, czekaj, jesteś mokra zimno ci? Nie, tak, nie wiem. Dlaczego nie zadałaś wróg? Zadełam, ale nie umiałam, nie grał. Już, już jestem, nic się nie stało. Możesz oprzeć się na tej nodze? Nie, nie mogę stanąć. Czekaj, przeniosę cię. Mogę wziąć cię na ręce? Skinęłam głową. Podniósł mnie lekko i tak ostrożnie, jakbym mogła skruszyć mu się w dłoniach. Mokre, zimne suknie przykleiły się do mnie. Poczułam się okropnie. Upokorzyło mnie to zmoczone ubranie. Posadził mnie na trawie tylko na chwilę. Zdjął swoje siodło, wyjął spod niego baranicę i przeniósł mnie na nią. Teraz pokaż stopę. Była spuchnięta w kostce, a but całkiem ubłocony, mokry. Ostrożnie rozwiązał but i zdjął mi go. Z sakwy wyjął czyste płótna i mocno nimi obwiązał mi stopę. Teraz spróbuj stanąć. Bolało, ale udało się. Sigrun, musisz zdjąć te mokre ubrania, przeziębisz się. Dam ci swoją koszulę i kaftan. Nie, bo bodwarze, wykluczone. Wycisnę je tylko z wody. Pomóc ci? Nie, przestań, odwróć się. Po chwili byłam gotowa. Bodwar w tym czasie złapał mojego konia. Zrobiło się całkiem ciemno. Było mi zimno, noga bolała i zupełnie nie wiedziałam, co robić dalej. Pustka w głowie. Jedyna myśl, którą umiałam nazwać, to złość na bodwara o to wszystko. On tymczasem rozpalił małe ognisko. W jego świetle wciąż otwarte oczy niedźwiedzia wyglądały strasznie. Martwo. Sigrun, stało się jak się stało. Damy niedźwiedzia na ofiarę. Przecież on już nie żyje. Co to za ofiara? Upuszcza mu krew. Jeszcze nie zastygła. Rób jak uważasz. Odwróciłam głowę, bo nie chciałam patrzeć, jak otwiera mu żyły. Mokre suknie kleiły się do nóg. Było mi coraz zimniej i czułam się coraz gorzej. Wzięłam się w garść na chwilę, gdy lał krew na ogień. Pomyślałam obiornie o reginie. Mam rotał zaklęcia, nie słyszałam nawet jakie. Chciałam do domu. Poczułam ulgę, gdy przyprowadził konie, ale wtedy zaczęło się najgorsze. Nie mogłam wsiąść. Skręciłam lewą nogę i nie umiałam wsiąść od prawej. Po prostu nie umiałam. Po raz kolejny dzisiaj okazało się, że nie potrafię wykonać najprostszej czynności. Zostaw mnie. Rozpłakałam się nieoczekiwanie. Zostaw mnie, idź sobie! Oparłam głowę o koński bok i szlochałam. Sigrun, pozwól, pomogę ci wsiąść, podsadzę cię. Przestań, nie jestem dzieckiem, muszę sobie sama poradzić. Zostaw mnie w spokoju! Spróbowałam jeszcze raz. Nic z tego. Jestem kaleką, nieudaczniczką. Płakałam. Podszedł do mnie z tyłu, chwycił w pasie i po prostu posadził na końskim grzbiecie, zanim zdążyłam się zorientować. Zanim zdążyłam zaprotestować. Spróbuj, czy włożysz nogę w strzemię. Wchodzi tylko czubek stopy, a i tak z wielkim bólem. Nie, nie dam rady. Sigrun, to wszystko moja wina. Nie powinienem zostawiać cię ani na chwilę. Regin mi tego nigdy nie wybaczy. Regin o niczym się nie dowie. Nie mów tak. Mówię tylko, że nie chcę, żeby wiedział, że jestem taka słaba niezdarna. Sigrun, przepraszam cię. Co mam mu odpowiedzieć? Czuję się Podle. Sigrun, pojedziemy na jednym koniu. Nie ma innego wyjścia. Ja będę prowadził, a ty się mnie przytrzymasz. Przesadzę cię na mojego konia, jest mocniejsze. Tego weźmiemy na sznur. Jechałaś tak już kiedyś? Wiesz, jak się trzymać, zgadzasz się? Nic nie mówiłam. Było mi wszystko jedno. Przeniósł mnie, posadził, wsiadł z przodu. Ruszyliśmy. Chwyciłam go za kaftan, żeby nie stracić równowagi. Siedział sztywno. Jechaliśmy powoli. Było ciemno. Koń szedł nieufnie, parskał i rzucał głową. Moja klacz z tyłu co chwila stawała i bodwar musiał mocnym pociągnięciem zmuszać ją do marszu. Mokre ubranie sprawiało mi przykrość. Trzęsłam się z zimna. Czułam się okropnie. Upokorzona, obolała, wystraszona. Wydarzenia całego dnia przesuwały mi się przed oczami. Czy to ten sam niedźwiedź, którego chciał ustrzelić w lesie? Ta niedźwiedzica? Czy to możliwe, że przyszła za nami aż do gaju? Jakby się uwzięła, albo jakby była nam przeznaczona? A jeśli tak, to co teraz zrobią małe niedźwiadki? Zginął z głodu bez żywicielki? Po co to wszystko? Gdybym nie skręciła nogi, wsiadłabym na konia i uciekłabym przed nią i nic by się nie stało. Ona nie była agresywna, widzę ją jeszcze, jak stoi tam przede mną i kręciłbym. Gdyby chciało mi coś zrobić, wystarczyłoby parę kroków i jedno zamachnięcie łapą. A jeśli to nie ona, tylko on? Czy to znaczy, że przelaliśmy w ofierze krew niedźwiedzia? Za gardło złapał mnie strach. W jednej chwili wszystko ułożyło się. Twarz biorna, twarz mojego niedźwiedzia stanęła mi przed oczami trupio blada, z oczami przesłoniętymi mgłą, jak u zwierzęcia, które leżało u moich stóp. Jak mogliśmy nie zrozumieć tych znaków? Jak mogliśmy być tak ślepi? Szarpnęłam pod za kaftan. Słuchaj, ten niedźwiedź, ten, którego zabiłeś, to był ten sam, do którego mierzyłeś w lesie? Nie wiem dokładnie możliwe. Jak to nie wiesz? Zabiłeś niedźwiedzia czy niedźwiedzicę? Mów szybko. Niedźwiedzicę. Ale nie mam pojęcia, czy to ta sama tamta w lesie wydawała się większa. Odetchnęłam głęboko. Jesteś pewien, że zabiłeś samicę? Tak, Sigrun, jestem pewien. Co za ulga. Co za ulga. Więc to nie ten znak, nie taki. Sława Bogom. W jednej chwili serce mi się wypogodziło. Jakby spadł z niego ciężar, z wdzięcznością przytuliłam się do pleców bodwara, objęłam go ramionami w pasie, oparłam głowę o niego. Więc jednak samica. Łzy zaczęły płynąć mi same. Z radości, ze szczęścia, ze wszystkiego. Cały ten trudny dzień spływał strumykami po mojej twarzy. Szlochałam, łkałam, a łzy wsiąkały w kaftan bodwara jak deszcz w ziemię. Nawet nie zauważyłam, że jedziemy coraz szybciej. Już nie przedzierając się między drzewami tylko szerokim leśnym traktem, bodwar dobrze prowadził, moja klacz zgrała kłusę z jego ogierem. Już nawet ból nogi i chłód sztywnej mokrej wełny mi nie przeszkadzał. Późno w nocy ale dojedziemy do namsen. Och, Senku, niech niedźwiedzia krew będzie miła odnowi. Na Twoje szczęście i chwałę niech Freja przyjmie krew niedźwiedzicy za Twoją zasnute mgłą ciemne oczy zwierza zdały mi się teraz pobłyskujące złotem, jak te liście brzus, gdy wjechaliśmy na polane. Liście niczym rozrzucone monety. Może to sama Freja, jadąc złotokołym wozem, sypnęła nimi na ziemię. Na gaj święty, na ofiarę. Wszystko układało się w świetlistą całość. Obrazy przepływały jeden w drugi, koń unosił nas w dal tamta złota polana w rozlewisku wilczej rzeki, gdy zobaczyłam go po raz pierwszy, gdy ugięły się pode mną nogi, na widok jego jasnych włosów i oczu w barwie bursztynu, kiedy od brzmienia jego głosu serce mi topniało, miód, który lał mi na palce i który pił wprost z nich, jego broń zawsze gotowa do walki, niezmordowana i jego kapitulacje, gdy brałam go ja. Tyle razy we śnie jechałam z nim konno jak dzisiaj, ciało w ciało przyciskając piersi do jego nagich pleców, obejmując udami jednocześnie jego i końskie spocone boki. Gdy mówił: — Dosiądę cię, Sigrun, drżałam, bo to była zapowiedź rozkoszy. — Dosiądę cię, Sigrun. Siądę, Sigrun. Uważaj. Przytrzymaj się teraz, Sigrun. Sigrun, słyszysz mnie? Zbudziłam się, ale chwilę trwało, żebym zrozumiała, gdzie jestem. Że to nie Regin, że to Bodwar, że zsiada z konia, że stoimy przed bramą Namsen. Że to wszystko to sen był, sen tylko o mym miłym och. Bodwar wprowadził mnie pod dwór. Zsadził z konia i zaprowadził do alkowy kuśtykającą. Zaspane służebne krzątały się szybko i bezładnie. — Każe obudzić Helę, niech opatrzy ci nogę jak trzeba. — Nie, zostaw. Rano to zrobi. Chcę spać, chcę tylko spać. Dobrze, jak sobie życzysz. Głos Bodwara był cichy i miękki jak nigdy. Mam iść czy zostać jeszcze z tobą. Idź, idź, dziękuję, jestem zmęczona. Poradzisz sobie? Może nie idź już, bodwarze. Chcę się położyć. Chcę się położyć i śnić dalej. Śnić o mym ukochanym, dalekim, bliskim. Wsiadać z nim na koń, tulić piersi do jego nagich pleców. Chcę być z nim tej nocy dalej, choćby tylko we śnie. We śnie mocnym jak życie. Rankiem kaszlałam, noga puchła, Hela łamała ręce. I ona i Gudrun krzątały się przy mnie, smarowały piersi jedną maścią, a stopę drugą. Dostałam gorączki z przeziębienia i kilkanaście dni spędziłam w łóżku. Spałam mocno. Hela musiałam mnie wybudzać, żeby podać odwary i zmieniać mokre od potu koszule. Pamiętam mocną woń ziół i ostrą niedźwiedziego futra. Snów nie pamiętam, tylko strzępki, obrazy, niepoukładane skorupy i to, że nie umiałam nad nimi zapanować i że bardzo chciałam spać, spać, spać. Musimy ją obudzić, musi się w końcu dowiedzieć. Jeszcze nie, niech śpi. Trzeba ją obudzić. Jeszcze nie, jeszcze ma gorączkę. Obudź ją, proszę. Jeszcze nie, poczekam, aż przypłyną. Już nie ma na co czekać wybudzimy ją. Ja nie mogę, nie dam rady jej tego powiedzieć. Więc kto? Bo dwa, że ty jej powiedz, od ciebie przyjmie to najspokojniej. Myślą, że wciąż śpię. że nie słyszę ich gorączkowych szeptów. Nie. Nie śpię od kilku dni i wiem już, że nie śnię, ale nie mam siły, żeby wstać i przyjąć to wszystko. Udaję sen, żeby zebrać się w sobie, żeby odciągnąć w czasie ten moment. Zresztą po co mam wstawać? Zostały mi tylko sny wyrazistsze niż życie, łaskawsze niż życie. Najbardziej boję się chwili, gdy zobaczę jego twarz. Nawet nie umiem sobie tego wyobrazić. Jeszcze nie dzisiaj, dzisiaj jeszcze będę spać, niech już sobie pójdą. Wstałam nad ranem, w alkowie nie było nikogo, ogień jeszcze nie przygasł. Umyłam się, ubrałam z trudem, założyłam but na spuchniętą nogę. Wszystko powoli, do świtu mam jeszcze czas. Czesałam włosy, otworzyłam skrzynkę z klejnotami, więc tak, więc to wszystko tu jest. A śniło mi się, że rdza zżarła brosze i zapinki. Chyba wolałabym, żeby ich nie było. To, że w takiej chwili wszystko jest na swoim miejscu, budziło mój niesmak i sprzeciw. Ale tak właśnie jest. I to niepojęte. Gudrun weszła pierwsza, za nią Bjorn, Bodwar, Hela. Mamo! Gudrun padła mi do nóg, Bjorn za nią. Mamo, ty już wszystko wiesz! Tak, wiem. Pojechałam na wybrzeże, żeby zobaczyć, jak przybija łódź. Chociaż prosili, żebym tego nie robiła. Zawsze wychodzę po niego, powiedziałam. Zaprzęgli więc do wozu i wsiadłam. Z fiordu, ze skały patrzyłam, jak najpiękniejsza z jego łodzi dobija do brzegu, jak wyciągają ją z wody. Nie, nie chciałam, by odkryli twarz. Niech będzie jak było. Nieśli ciała na marach z wybrzeża do grodu. Orma przy Reginie. Bjorn prowadził, przy nim Ragnar. Bodvar, Sigurd, inni. Mój wóz za nimi. Za nami drużyna. Młodzi z pochodniami, ciemno się zrobiło. Miejsce było gotowe. Wielkie leże przed dworem. Tam położyli mary. Czuwałam przy nich z daleka, jak karze obyczaj. Potem poszłam do siebie. Bodwar już na mnie czekał. Trzeba ustalić kto, jak, gdzie i kiedy. Wszystko mu zleciłam. Tak, dobrze się czuję, bodwarze, powiedziałam. Nie, nie będę spała. Spałam przez tyle dni, już więcej nie trzeba. Potem przyszedł mój syn. Chciał mi opowiedzieć, ale nie chciałam słuchać. Mój ojciec poległ jak bohater. Wiem, synku, powiedziałam. Nie trzeba mi tego mówić. Przecież ja wiedziałam. Wszyscy wiedzieli, co robić, nikt o nic nie pytał. Przypłynęli goście, hakona wysłannicy. Jarl północy kocha swoich ludzi. Zjechało się chyba z pół trondelagu. Gudrun musiała się przenieść do mnie, żeby zrobić im miejsce. Trzeciego dnia wszystko było gotowe. Najpiękniejszą z łodzi ustawiono za grodem. Jej dziób był tak wyniosły, że nawet stos, na którym stała, nie psuł sylwety statku. Proporzec ze smokiem. Wokół niej dwanaście namiotów starczami na szczytach. Mojego syna pierwszy. Za nim namiot Ragnara. Westchnęłam, gdy nieśli go na marach. Wciąż jest taki piękny. Założyli mu najzdobniejszą koszulę. Tę, którą wyszywałam, kiedy był w Laponii. Dwanaście obwodów wokół szyi. Dwanaście na rękawach. Gdyby nie to, że był taki blady. Srebrna przepaska na czele przytrzymywała mu włosy złota, białe futro z wilków. Końce włosów ginęły w futrze, więc zdawało się, że cały czas jest nimi okryty. Orma wniesiono za nim, ale twarz miał przykrytą, ponoć z powodu rany. Lubow w błękitnej sukni podnieśli wysoko, tak by patrzyła co na łodzi. Co widzisz? spytał Godi. Widzę pana mojego pośród wojowników. Widzę pana mojego w Walhalli. Pozwólcie mi iść do niego. Najpierw idź do namiotów jego towarzyszy i poprowadzili ją do namiotu Bjorna. Gdy znikła w nim pozostali podnieśli tumult. Uderzali w tarcze, pokrzykiwali. Godin nalał miodu i puścił róg między drużyną. Dla mnie nalał osobny i sam mi go podał. Przyprowadzili czarnego Ulfa, wierzchowca Regina. Szedł niepewnie, rzucało łbem, jakby wiedział, jaki los mu pisany. Zawahał się przed wejściem pokładce do łodzi. Godi poderżnął mu gardło i koń padł przy swoim panu. Czy mój syn miał wcześniej kobietę? Pomyślałam. Czy też przy śmierci ojca żegna się z chłopieństwem? Wyprowadził lubow za rękę i oddał Ragnarowi. Dziewczyna chwiała się lekko, a Bjorn położył druchowi rękę na ramieniu. Zniknęli w środku. Znów drużyna podniosła wrzawę. Bjorn został przed namiotem i wziął róg z rąk podwara. On będzie następny, jego namiot jest trzeci. Koń Orma czuł krew przelaną tuż przed nim i tańczył na deskach kładki, wierzgał. Nie chciał iść do łodzi. Stukot jego kopyt rozsadzał mi czaszkę. Ogłuszyć go musieli uderzeniem w tył głowy. Bodwar stał przede mną z pochyloną głową. Przyszli po niego, gdy Ragnar wyprowadził Lubow. Suknie miała we krwi. Weszli do jego namiotu. Pies Regina, pies Orma. Wierne zwierzęta same wbiegły na łódź do swych panów. Potem tylko skowyt, dwa razy, ale jakby jedno. Bodwar przekazał niewolnicę dalej, chwiała się na nogach. Znów uderzanie w tarczę. Dalej zwierzęta przyprowadzono parami. W powietrzu ciężko wisiała posoka. Róg z miodem krążył szybciej. Dobrze, że siedziałam na wysokim krześle, trunek ugiąłby mi nogi. Zmierzchało, zapłonęły pochodnie. Wzdrygnął mną ich ogień. Z dwunastego namiotu lubo w prawie wynieśli. Włosy miała w nieładzie, suknię całkiem zmiętą. Skinęłam na służbę, by ją przeodziali. Przecież tak nie może wejść do namiotu pana. Pokładce prowadził ją Bjorn z Ragnarem. Sama by nie uszła. Za nimi na łódź weszło jeszcze czterech. Tam Godi dał jej się napić i znów spytał: Co widzisz, kobieto? Widzę pana swego w Walhalli, widzę wojowników, broń wszelaką, konie, jest uczta na jego chwałę. Pozwólcie mi pójść do niego. Dalej nie widziałam. Brali ją do namiotu ustawionego na łodzi. Bjorn pierwszy, Ragnar drugi, II, Bodwar trzeci, Sigurd czwarty. Kim są ci dwaj pozostali? Gdy zeszli z łodzi, wniesiono dary. skrzynie srebra, naczynia, broń, wszystką, tarczę, futra. Widziałam, jak wnoszą naszą małą skrzyneczkę. Kazałam ją ustawić przy Regi na dłoni, pewnie usłuchali. W niej dzban złotego wina i nasz róg miłosny. Zagrały rogi z czterech stron. Jak pięknie brzmią o zmierzchu, gdy dźwięknie niesie się miękko po wieczornej rosie. Godi wezwał Biorna, by przystawił pochodnie do stosu. Syn mój, wysoki, smukły, podpalił dziób łodzi. Potem ragnar, Rufe, bodwar i Sigurd, burty. Ktoś ścisnął mnie za palce. Wypuścili ptaki: Dla regina Orła, dla Orma Sokoła. Krążyły nad naszymi głowami odurzone dymem. Bitwa była piękna, jom z wikingowie na łodziach, jak ławica śledzi, otoczyć nas chcieli, ale nasze łodzie między nimi niczym węże morskie knęły, nieuchwytne i szybkie uskrzydlone w żagle. Stos tak szybko się zajmował. Otaczało łódź od dołu ogniem niczym. Strzał padło tyle, że zdawało się, że powietrze zapłonęło żywym ogniem. Kto otwierał usta, by krzyknąć? Odyn, ten połykał żelazo, ale któż by na to uważał, gdy bitwa piękna taka? Któż by chciał w milczeniu życie Odynowi dawać? Patrzę na stosy, jakbym teraz to widziała. Statek płynący w morzu ognia, iskry niczym fale. Nawet fale nam sprzyjały, bo wiatr był zachodni, i ją z wikingom wiał w oczy, a nam strzały nosił. Hakon wielki płynął środkiem, a przy sobie chciał mieć najlepszych, więc burta w burtę trzymał regina z ormem, smoka z wężem chciał mieć za miecz i tarczę, a oni straszni byli. Kto ich zobaczył, widział śmierć. Więc byli jeden przy drugim. Jakże by mogło być inaczej? Całe życie ramię przy ramieniu. Najstraszliwszym wśród Jom zborczyków był Sigwald. Wielki jak tur, dzielny jak niedźwiedź, chytry jak lis, on chciał chwałę tej bitwy dla siebie zagarnąć. Przy nim stało dziewięciu druhów i sternik szybki jak sokół. I krzyknął Sigwald: Hakonie, jarlu północy, wypłyń naprzeciw mnie, niech zobaczę, jak w twych oczach przegląda się Hel. A wtedy wszyscy jarlowie Trondelagu wyprowadzili swe łodzie w jedną linię z Hakonem i krzyknęli do Jarla Jomzborga. Północ ma ośmiu panów, zmierz się z nami wszystkimi, bo Hel tu jest, ale przyleciała po ciebie. I wściekłość zapanowała w szeregach Jomzborga i wypuścili chmurę strzał, aż niebo zasłonili żelazem grotów. Odpowiedział im dźwięk kolczugi hakona, która trafiona setką strzał spadła mu z ramion do stóp, ale on sam stał pewnie na nogach i śmiał im się w twarz. Padło wielu, ale żaden z panów północy. Tylko wściekłość przebiegła niczym skra od łodzi do łodzi, od wiosła do wiosła, a ich szybki ruch postawił nagle armię przed armią. Panowie północy, wielcy jak skały na fiordzie, wysocy jak dęby, twardzi jak stal Damasceńska, rzucili się w walkę, jak ogień na suche polano. Ogień ogarniał stos, wdzierał się do łodzi. Namiot, pod którym leżał Regin i Orm, lśnił już odsetek iskier. Dwie są rzeczy białe, obnażone zęby i białka oczu błyskające spod hełmów. Dwie są rzeczy szybkie, zamach ramienia i topór spadający na wroga. Dwie są rzeczy pewne, krew i śmierć, która przychodzi z nienacka. Starli się wielcy z wielkimi. Groźni ze strasznymi, silni z twardymi i mocowali się ze sobą niczym dwa samce niedźwiedzi, z których ustąpić nie może żaden. Bitwa była piękna i straszna, moc po obu stronach i sam odyn nie wiedział, którym sprzyjać, bo jednakomu byli mili jedni i drudzy. Jednooki czekał więc, a walkirje wraz z nim, Zastygły nad głowami walczących, patrząc niektórzy będą dzielniejsi, tylko którzy wytrwają w tym straszliwym starciu. Losy bitwy zatrzymały się, bo jedni drugich trzymali w zwarciu i popuścić nie chcieli. Iskry skrzące się na płótnie namiotu zlały się niczym płomienna woda i najpierw cienkimi strużkami, a potem już całą połacią ogarnęły materiał. I wtedy Orm, mąż z oczami węża, zwinny niczym ten, którego imię nosił, krzyknął, Wodzowie walczą za zwycięstwo, wojowie walczą za wodza. I przeskoczył ze swej łodzi na pokład ją z Wikinga. Rozkołysał nim i walczącego przewrócił. I w jednej chwili zmienił losy bitwy, bo oto rozsadził łańcuch wroga, jakby wyjął z niego ogniwo. Jakie wokół niego było spustoszenie. Już walczył od środka, jakby patroszył rybę, i wycelowali w niego strzały ci, co płynęli z tyłu, i wypuścili je wprost w gipkie ciało Orma, a on, choć potrafił unikać grotów, choć wił się między nimi jak dym na wietrze, w końcu padł pod chmurą strzał, a umierając jeszcze dwa życia tym, co byli na wyciągnięcie miecza odebrał. Fridgert krzyknęła imię swego męża, bo ogień chwycił jego ciało, jakby chciał go drugi raz uśmiercić. Krzyknęła: Orm! i załkała cicho, a przerwał pieśń na chwilę i słychać było strzelanie iskier. Orm! zakrzyknął Regin, widząc, że druh jego pada na deski łodzi. I w jednej tej chwili wstąpił w niego duch drucha i duchy wszystkich poległych i skoczył za nim tak szybko, że walkirie nie zdążyły po ciało dzielnego Orma podlecieć. Regin przeskakiwał z łodzi na łódź, biegnąc w stronę tej, na której stał Sigwald, wódz zborga. A strasznym było tak, że kto na niego spojrzał, Widział śmierć tylko i wpadał z głuchym jękiem w morze? A Regin jeden miał cel i wszyscy to widzieli, bo bitwa na chwilę tamtą zamarła. Regin oszalały po śmierci drucha musiał zabić nie strzały, które orma dosięgły, ale tego, kto dał znak, by je wypuścić. Nikt nie był w stanie zatrzymać regina, a on nie czuł bólu ni strachu. A czy czuł teraz ciepło? gdy płomienie stosu dosięgły jego ciała? Czy też grzał się w nich jego duch, ucztujący w Walhalli? Złodzi dobiegł krzyk niewolnicy, która zemdlona leżała u stóp swego pana i teraz, gdy ogień dotknął jego ciała, zagarnął i ją, włączając wstrzelające pod maszt płomienie. Próbowali dosięgnąć regina ją zborczycy, ale on nietykalny niczym Baldur, przeskakiwał między nimi wprost do celu. Sigwald gotował się na śmierć. Krzyknął: Tu jestem Jarlu Namsen i zdjął hełm i odrzucił go w falę. Regin dosięgał już jego łodzi. Już był przy nim, już zanurzał miecz w piersi jego brata, który chciał wodza przysłonić. Cisza zapanowała po obu stronach, jakby obie armie wstrzymały oddech przed pojedynkiem olbrzymów. Pokaż twarz, krzyknął Sigwald. A gdy Regin sięgał hełmu, by go odrzucić, ten, co stał za nim, pchnął go z tyłu pod żebro. I zachwiał się Regin, ale nie upadł, i cofnął rękę, i nasadził z powrotem hełm na oczy i zwarł się z Sigwaldem. Nim ten zdążył pomyśleć i pchnął go mocno, a łódź pod nimi zakołysała się w dwie strony. I mocowali się z pięknym refrenem mieczy, żelazo o żelazo rymowały się ostrza, a rytm pieśni krwawej był równy i czysty, i trwało to dziewięć zwrotek takt w takt jednakich, w których żadna ze stron nie brała góry nad drugą i dźwięcznie i równo grała stal w stal, ręka w rękę, oddech w oddech. Odrzucili tarcze obaj, aż prysnęły fale. I trwałoby to we wieczność niezmiennie, bo jeden i drugi sił mieli za trzystu, a walczyli tak dzielnie, że walkirje ukały, A wojska patrzyły i chłonęły ich siłę, nerwy mając napięte do granic. Aż ktoś nie wytrzymał, nie oni. Ktoś z boku, ktoś, kogo rękę Loki, zdrajca bogów, prowadził. I wypuścił strzałę prosto w ramię Regina. On ciosu nie odpuścił, ale nie odparował, a jedna strzała zwabiła następne i poszły w jego golenie, i szyję, i w plecy. — Nie strzelać, tchórze! — krzyknął Sigwald do swoich, ale było za późno. Strzały tkwiły w Reginie. Ten, bólu nie czując tylko bezwład w kończynach, odrzucił miecz i dobył noża z zapleców. pleców, a Sigwald, widząc w jego oczach ostrza, wyrwał topór któremuś i zamachem wielkim wbił się w ramię Regina. Jarl padł na kolana i długim nożem zdążył Sigwalda zahaczyć. Zwarli się na dnie łodzi. Odyn, widząc brawurę Regina, sam zdecydował. Muszę go mieć przy sobie. I posłał walkirie, by mu go zabrały. Sigwald leżał na dnie łodzi bez ducha. Jego skrzydlate dziewice nie chciały, jego Odyn nie żądał krzyknęły armie obie na ten pojedynek, na tę śmierć najpiękniejszą, jaką można śpiewać, i każdy zapragnął tak zginąć jak regin, i rzucili się w bitwę jeden na drugiego, a wszyscy wzywali imienia Odyna, bo chcieli, by ich jedno oki dojrzał jak regina. I bitwa piękna była, rymy krwawe, rytm żelazny, dźwięk stali wyborny. Płomienna odwaga w śmierci jest smak życia. Płomienie zajęły całą jego postać. Iskry strzelały wokół, zajęły i mnie. Reginie ukochane, płoniesz dla mnie raz ostatni i mnie raz ostatni rozgrzewa ciepło bijące wprost od Twego ciała. Chciałabym spłonąć dla Ciebie, najmilszy. Dlaczego mi zakazałeś? Dlaczego? Ostry zapach, ale nozdrza moje znajdują w nim Twą woń nieomylne. Płynie łódź z tobą po morzu płomieni. Proporzec na wietrze łopocze, a smok twój, smok rodowy strzela ogniem z pyska, ożywiony dopiero w twej śmierci. Jakże ja chcę do ciebie? Dlaczegoś mi zabronił? Mogłabym teraz na twojej piersi oddawać się płomieniom, które tyle razy zajmowały nas oboje, a kazałeś mi żyć i patrzeć, jak spopielają się nasze wspomnienia. Taka była wola twoja, mój mężu, mój miły, mój panie. Żyłeś godnie, dawałeś życie pięknie, umarłeś jak chciałeś. Przemija miłość, przemija bogactwo, sława życia zostaje. Dzień w dzień chodziłam do niego. Nosiłam miód, mleko, ziarna grochu, placki, patrzyłam jak sypią kopiec nad łodzią. Całe życie bałam się śmierci, całe życie bałam się jego śmierci. A teraz, w te dni, które nastąpiły zaraz po obrządku, poczułam wielką ulgę. Jak to wytłumaczyć? Czy usprawiedliwia mnie to, że w końcu przestałam się bać? Że wreszcie nie będę czekać? Że całe moje życie u boku ukochanego to było jedno wielkie czekanie i jeden wielki lęk, iż nadejdzie taki czas, gdy on po prostu nie wróci. I to się właśnie stało, nie wrócił. Jeszcze nie myślę, co będzie za kilka dni, jeszcze nie pozwalam sobie tak myśleć, robię tylko to, co konieczne. Jeśli nie umiesz myśleć o wieczności, myśl o tym, o czym potrafisz. Powiedziała mi Tora po śmierci mojego ojca. Więc biorę w ręce życie, które jest tu, obok, i nim się zajmuję, by nie dotykać myślą krain, których nie mam odwagi oglądać. Od rana do zmierzchu pilnuję sypania kopca, wybieram najpiękniejsze głazy, patrzę potem, jak kują w nich jego imię i proszę, aby włożyli w to całą swą staranność. Pani, Odpowiada mi mężczyzna: Kamień w grobie jest wieczny. Ja wiem, że patrzeć na niego będą ci, których imion jeszcze nie znamy i będę rył tak długo, aż pani powie, że wygląda jak trzeba. Chodzę z tą myślą cały czas. Kamień Regina będzie wieczny. Miły mój będzie wieczny. Będzie z Asgardu patrzył na niego i musi być zadowolony. Zima przyszła nagle. Była jesień, kiedy go przywieźli, a nie wiem, kiedy spadł śnieg. Bjorn i Ragnar popłynęli do Lade, na pierwszy ting po wielkiej bitwie. Wszyscy o tym mówili, a ja myślałam wciąż o kamieniu dla Regina. Bodwar prosił, żebym odpoczęła, żebym przestała tyle pracować, że on wszystkiego dopilnuje. Gudrun i Hela wciąż parzyły mi jakieś zioła, ale w tajemnicy przed nimi część z nich wylewałam. Piłam tylko te, które znałam. Czułam, że chcą mi dać znów odwary na sen, po których zapadnę w letarg jak przed śmiercią Regina. Nie dam się. Będę czuwać, aż kamień dla miłego będzie gotów. Kopiec usypali przed mrozem. Był majestatyczny. Choć sądzę, że wiosną można go powiększyć. Ponoć dawny król Dunów, Gorum, usypał swojej żonie, królowej Tyrii. Kopiec wielki jak góra. Regin zasługuje na wszystko, co największe. Chciałabym, aby ze szczytu jego kopca widać było morze, ale teraz kamień. Kamień najważniejszy. Trzeba pobarwić, tak myślę. Kamieniarz mówi, że nie ma dość barwników, że trzeba sprowadzić z daleka, z Islandii najlepiej, i że zimą nikt nie popłynie. Nie będę czekać do wiosny. Skoro z Islandii posłałam do Asolfra, niech znajdzie. Ma tam swoich ludzi. Czekam. Czekam też na biorna, to jego pierwszy ting bez ojca, na pewno sobie poradzi. Wrócił taki dorosły. Sigrun Bodwar stał w progu, pytając, czy może wejść. Co takiego? Sigrun trzeba posłać do Haldert, wypada, żebyś okazała jej współczucie. Patrzyłam na niego zdezorientowana. Wytrącił mnie z moich myśli i nie wiedziałam o czym mówi. Trzeba wysłać jej wyrazy współczucia po śmierci Ingwe i Asgrima. Chowali się w twoim domu pod ręką Regina. Ingwe i Asgrim nie żyją? Ingwe. Co się dzieje z moją pamięcią? Nadisi przecież to jej synowie z drużyny Regina. Nie żyją? Ja o tym nie wiedziałam. Nie, wydaje mi się, że wiedziałam. Tylko, tylko co? Mam kłopot, żeby skupić myśli. Jak to wszystko możliwe? Sigrun, czy ty się dobrze czujesz? Czy słyszysz mnie? Sigrun! Słyszę, Bodwarze, ale nie wiem, czy rozumiem. Mówiłam wolno, jakoś dziwnie mnie samej brzmiał własny głos. Bodważe, ja nie wiem, czy wszystko rozumiem, nie wiem, czy pamiętam. Czy możesz mi opowiedzieć od początku, od. od śmierci Regina? Tak! Tak myślałem, Sigrun, że coś nie jest jak trzeba, że to od zmartwień. Jesteś całkiem zmieniona, jak nie ty. Bodwar wyraźnie odetchnął i zaczął mówić. W czasie bitwy z Jomsborgiem zginął regin Orm przerwała mu ostro. To wiem, tak to wiem. I zginęli dwaj starsi bracia ragnara Asgrim i Ingwe. Biedna Haldert, dwóch synów jednego dnia. Tak. Ale mówi się, że to była dziwna bitwa, że ginęli w niej najdzielniejsi. Że walkirie zbierały z łodzi tych, których wskazywał Odyn, nim jeszcze zdążyli paść od ran. Mówi się, że wielu z nich nie znaleziono, bo na wieść o bitwie nad bitwami przyjechała złotym wozem nawet Freja i bogini najmężniejszych i najpiękniejszych. Sama ponoć zabierała z walki. To nieprawda, to nieprawda, bo ciało Regina wróciło. Tak tylko się mówi, powtarzam. Regin zapowiadał przed wyjazdem, że o tej bitwie Skaldowie będą śpiewać pieśni. Pewnie trochę zmyślają. Porozmawiaj z synem, niech ci opowie szczegóły. Nie, nie chcę słuchać. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie. Rozumiem, przepraszam, Sigrun. Tak dzielnie się trzymasz, że zapomniałem. Powiedz tylko, jak spisał się mój syn. Za Bjornem przypłynęła chwała. Za Biornem i Ragnarem ponoć tak się w bitwie zapamiętali. Stój, nie mów dalej. Kiedyś tego posłucham, ale nie teraz. Czy oni nic nie rozumieją? Przecież nawet z opowieści o tej bitwie popłynie ciepła wciąż krew Regina. Nie jestem gotowa, żeby to zobaczyć. Jeszcze nie teraz. Dopiero gdy postawię kamień. Dopiero jak Regin stanie się wieczny. Powiedz tylko, kto wygrał. Nasi, panowie północy. Sławny Jomsborg pokonany z Kretesem. Tak, tak, wiedziałam, ale chciałam się upewnić. Moja pamięć działa teraz tak różnie. Sigrun, to mam szykować posłańców do Haldert? Tak, oczywiście, sama przygotuję dary. Wyszłam, ale zimne powietrze na dworze mnie ocuciło i wróciłam do bodwara. Powiedz mi jeszcze co teraz za nami będzie. Teraz Bjorn zajmie miejsce Regina w radzie. Dlatego pojechał na Ting Wrócą to zobaczymy jakie dalsze plany, a tu, w Namsen, po staremu jak było. Po staremu. Dobrze. Nic nie jest po staremu. To już do mnie dotarło. Ale wciąż jeszcze z myślą tą się nie mierzę, jeszcze nie mam na to siły. Później. Jeszcze mam czas. Choć gdybym słuchała tylko ludzi, wierzyła tylko temu co widzę, to tak właśnie mogłabym sądzić, że nic się nie zmieniło. Regina nie było, ale jego zwykle nie było. Służba się krzątała, z kuźni dochodził miarowy stukot młota, ze stajni rżenie, psy szczekały jak zawsze przy zmierzchu, z kuchni woń pieczonych mięs, od której mnie mdliło. To jedno się zmieniło. Tylko to. Nie bardzo mogę jeść. Zapach mnie mierzi, wszystko staje w gardle, ale jak mówię, gdybym wierzyła tylko uszom i oczom, nic się nie zmieniło. Zaprzątała mnie sprawa kamienia. Nigdy z Reginem o tym nie mówiłam, a przecież taki kamień musi opowiadać o moim mężu, gdy nas już nie stanie. Gdy pomrą nasze wnuki i wnuki ich dzieci, Pieśni są zawodne. Póki skald pamięta, to śpiewa, potem różnie bywa. Egnir opowiadał kiedyś, że są skaldowie, którzy z braku talentu kradną i zamieniają pieśni. Na przykład nie potrafią ułożyć strof o swoim panu, więc biorą jakąś starą pieśń, wyrzucają z niej imię dawnego wodza i wkładają w to miejsce swego pana. To tak, jakby mu kradli życie. Na Odyna. To się zdarzyć nie może. Dlatego musi być kamień a na nim historia jego życia, tak, aby sława jego imienia przetrwała przez wieki. I musi być zdobny. Regin kochał się zawsze w klejnotach, w misternych zdobieniach. I musi być łódź Regina, ta ostatnia. Najpiękniejsza z łodzi, na której popłyną do Walhalli. Spróbuję to wszystko sama narysować. Teraz nie, bo ciemno, ale za dnia wezmę woskową tabliczkę i będę próbować. Dni teraz prawie nie ma, dziesięć najdłuższych nocy, ale palimy tyle pochodni, że wosk na tabliczce od ich ciepła mięknie. Trudno się rysuje, linie nieporadne za grube. Co chwilę wysyłam dziewczynę, by tabliczkę w śnieg wynosiła schłodzić, ale prawie mam uchwycony zarys tego, co zamierzam. Po dwóch dniach już to widzę. Jest łódź i reginowy smok na żaglu łodzi. Jest wężowy ornament, żeby się kojarzyło z ormem, druchem. Jego najmilszym. Po trzech dniach Bjorn wrócił z Lade. Serce mi stanęło, gdy wchodził do Hali. Przez krótką chwilę w nierównym świetle, zdał mi się Reginem. Jak on wysoki, jak on mocny w ramionach, z jasnym futrem na szerokich plecach. Mamo, wystraszyłeś mnie, niedźwiedziu. Myślałaś, że to ojciec? Tak jesteście podobni. Nie rozmawialiśmy wcale od jego. I jeszcze o tym nie mówmy. Spojrzał na mnie jak to dobrze, że jemu nie muszę się z niczego tłumaczyć. Przywiozłem coś dla ciebie, zobacz. Z niewielkiej skrzynki wyjął płaski kamień. Przysunął do ognia. Frejo, piękna pani! Na kamieniu nie większym od dłoni pulsowało pół świata. Igdrasil, święty z konarami pełnym ptactwa, z korzeniami oplecionymi przez węże wprost z ciemnego świata, podkryzającymi korzenie jesionu, jelenie odwracały głowy do saren, wilk jednym skokiem lądował przy ofierze. Wiedziałem, że się martwisz kamieniem dla ojca i znalazłem w że myślnika, który tak jak tu widzisz, ryć w skalę potrafi. On podoła w zadaniu. On uchwyci sławę Regina i będzie umiał wtopić ją w kamień. Gdzie on jest? Ze służbą. Nakarmić kazałem i zadbać o niego. Ma się wyspać i od jutra brać do pracy. Położyłam głowę na ramieniu syna. Łzy wolno spływały mi po policzkach, a Bjorn mocno trzymał moją rękę. Rig był mocnym mężczyzną. Pochodził z południa. Śmiał się, że nie miał wyboru, bo młody Jarl go nie prosił, ale wykupił. Tak, wykupił. Kazał sobie pokazać wszystko, co mam zrobione. Trochę tego było. Oglądał i wkładał do skrzyni. Zapytał, ile srebra za wszystko powiedziałem, zapłacił, a potem rzekł krótko. Nic już nie masz na sprzedaż człowieku, to i nie masz powodu by tu siedzieć. Spachuj narzędzia, pożegnaj się z żoną i powiedz jej, że wrócisz, jak wykujesz najpiękniejszy kamień w swoim życiu. I rankiem przysłał po mnie konia i dwóch ludzi, takich, którym nie tylko ja, ale i mocniejsi ode mnie, by się nie chcieli sprzeciwić. Całą drogę mi o jarlu Reginie opowiadał. Zresztą, co tu mówić? U nas śpiewają o nim pieśni. Od czasu bitwy żaden szanujący się skalt nie kończy występu inaczej niż pieśnią o Reginie. Łódź i smok na żaglu? Tak. Myślę, że dobrze. Ale nie w oplocie wężowym, bo to by mówiło, że od Orma zginął. Wąż musi być tu inaczej wyobrażony. Będzie wychodził wprost z masztu łodzi. Łeb tuż przy łbie smoka na żaglu trzymał. Oreszcie drużyny opowiemy przez tarcze na burcie łodzi. Tak. Mogą być prawdziwe znaki, wszystko odwzoruje. O napisie też trzeba myśleć od razu, nie potem, gdy obraz wykuje. Teraz. Żeby to, co napisane, mówiło więcej niż to, co przedstawione. No tak. Są tacy, co pisać każą. Tu leży dzielny Helgi i do tego rytują postać tęgiego woja. No i po co? Ja pytam. Piszesz dzielny i dzielnego rysujesz? To jakbyś pisał pod jabłkiem, że jest czerwone? To widać. Napisz, że słodki albo że ma soku jak miodu w dwóch kielichach. Byłam szczęśliwa. Jego mocne dłonie, znaczone z grubiałą skórą i ciemnymi plamami uderzeń, stawały się łagodne, gdy dotykał kamienia. Siedział przed wybranym przeze mnie głazem i gładził go koniuszkami palców, niczym matka włosy noworodka. — Ten się nie nada! — Nie? A dlaczego? — To mieszaniec, kamienny kundel. Daj rękę pani! I nie czekając, co powiem, chwycił mnie za dłoń i moimi palcami dotykał kamienia. O, tutaj, na dole. Czujesz pani? Zdaje mi się, że tu nierówności większe, jakby zgrubienia. Tak, jak zgrubienia pod skórą. Nie widać ich z wierzchu kamień jednaki, ale jak zacznę kuć pod spodem, będzie twarda warstwa i wzór wyjdzie płytszy. Szukamy innego kamienia. Znalazł jeszcze tego samego dnia. Ale też miał w czym wybierać, bo wcześniej zgromadziłam ich wiele. Nasz kamieniarz z początku nieufny i markotny, że cała jego praca pójdzie na zmarnowanie, szybko poddał się woli Riga i pomagał mu we wszystkim. Największą chatę kazałam im na warsztat przysposobić, wysoką, żeby pochodnie od dołu do góry oświetlać ją mogły. Nie powinno być ani chwili zwłoki służby im dałam do pomocy dwie piątki na wszelkie usługi. Na drugi dzień wszystko było gotowe. Na trzeci chałupa od wszystkich innych w Namsen się wyróżniała jako jedyna niepokryta śniegiem, bo spłynął z niej cały od gorąca bijącego z wnętrza. Trzy duże paleniska i trzy dziesiątki pochodni rozświetlały ją, a Rick i jego pomocnik pracowali bez koszul. Pot spływał im szarymi strugami po plecach. W powietrzu unosił się drobny pył, aż ciężko było oddychać. Dziewczyna stała przy nich z kubkiem i dzbanem i co rusz podawała im wodę, a potem raz jednemu, raz drugiemu pod płótnem ocierała. — Rigu, dlaczego pijesz wodę? — Kazałam przynieść ci dwuletniego miodu. Spojrzał na mnie, nie przerywając pracy, błysnął okiem w uśmiechu. — Nie piję, pani, przy brudnej robocie. Jak zacznę małym dłutem pracować, wtedy będę natchnienia potrzebował. Ale i stróża dzielnego, który upilnuje, bym więcej niż dwa dzbany na jeden dzień nie wypił. Możesz pić, ile zechcesz. Dam ci, ile trzeba. Wiem, pani, że dasz, ale moja rzecz nie wziąć. Natchnienie, jakie przychodzi z miodu, jest silne, praca po nim piękna, bo boski trunek ją z ziemskich okowów wyzwala. Ale jak wypije choćby o łyk za dużo, ręka nie będzie w stanie nadążyć za głową, a kamień, to nie koszula wyszywana, nie sprójesz haftu krzywego. Rigu, mój syn cię wykupił, a ja jak skończysz, obsypię cię srebrem. Nie obiecuj pani zapłaty, nim nie zobaczysz dzieła. Myślę, że będzie piękne. Tak, ale co zrobisz, jeśli będzie piękniejsze, niż myślisz? Dołożyć niewolnicę albo dwie o tak słodkich ciałach, że jeszcześ takich nie widział. Za niewolnicę dziękuję. Nie tykam innych kobiet prócz mojej żony. To by mi talent odebrało, ale niewolnika zdatnego do noszenia kamieni bym przyjął. Wyszłam stamtąd na mróz przed chałupą błoto z roztopionego śniegu. Wciąż jeszcze nie mogę słuchać niektórych słów. Rick pracował bez wytchnienia, a solf barwniki przysłał, ale nie wszystkie były jak trzeba. Mamo, urd z bagien zna sposoby na wyciskanie barw z roślin. Gudrun, moja córka. Więc była tu cały czas? Na Freje, Gudrun, jakbym pierwszy raz ją słyszała od tamtego czasu, tamtego jeszcze sprzed. Co się dzieje z moją głową? Gudrun, przecież jest Gudrun. Pojedziesz tam, córeczko? Pojadę, mamo, Bjorn mnie odprowadzi. Przywiózł z Lady trochę błyskotek za by starą opłacić. Kiedy ona dorosła? Zaczyna czternastą zimę, ma jasne, długie włosy, odkąd zaczęła je wiązać. Uparty dołek w brodzie, który wygląda, jakby ktoś naznaczył ją dotknięciem palca. Dołków w policzkach nie ma chyba od dawna, kiedy tak wysmuklała. Od jak dawna pod jej sukienką rysują się piersi. Dlaczego ja tego nie wiem? Patrzę na nią i od łez, które wzbierają mi w gardle, słowa powiedzieć nie mogę. Kręcę tylko głową. Mam nie jechać, mamo? Nie dzisiaj, córeczko. Dzisiaj zostańmy razem. Nie idę wieczorem do Riga. Siadam z Gudrun walkowie. Nie wiem, co mówić. Głaszczę ją po dłoni, wszystko, o co chcę spytać, brzmi jak drewno, szorstko. Jak ja mogę takich rzeczy o własnej córce nie wiedzieć? Kiedy ja ją zgubiłam? Mówi ona opowiada o Biornie, jak kiedyś, jak zawsze. Tyle, że już inaczej. Już nie chwali go za popisy, które robił dla nich dawniej. Teraz mówi, jakim Biorn stał się mężczyzną, jakim będzie wodzem, jakie światło bije od niego. Słucham jej i dociera do mnie, że nie spisałam się jako matka, że choć tego nie chciałam, zawsze córka była dla mnie tylko światłem odbitym od syna. A przecież to ona jest moim drugim ja. Jest mną, młodszą i piękniejszą, bo zrodzoną z Regina. Gudrun, ptaszku jasnopióry, jestem winna, przebaczysz mi? Kocham cię jak siebie, więc słabiej niż Biorna i Regina, ale mocniej nie umiem. Kocham cię tylko jak siebie samą. To słabość, której nie przyzwyciężę, choć nie wiedziałam, że tak się z nami stanie. Zawiodłam cię jak mnie, moja matka. Ja kochałam Biorna, ona puste miejsce po synu, którego nie miała. Czy uwierzysz teraz, że miałam dla ciebie miłości dużo, choć w sercu on wciąż ciebie przysłaniał? Czy możemy to jeszcze naprawić? Gudrun niczego mi nie ułatwia, choć nie jest dla mnie okrutna. Już krwawisz, córeczko, dlaczego do mnie nie przyszłaś? Nic ci nie zdążyłam powiedzieć. Myślałam, że wciąż jeszcze mamy czas, że jesteś za mała. Hela mi dawno powiedziała. Chodziłam do porodów, do opatrywania, sama wszystko wiedziałam. No, tyle, co trzeba. Na zdrowiu i chorobie znasz się już lepiej ode mnie. Tak, ale to nic złego. Przeciwnie. Żałuję tylko, że ja cię już niczego nauczyć nie mogę. Nie, mów tak, nauczyłaś mnie dużo. Ale tobie bliższa ta wiedza, którą masz od Heli. Tak, ale to nie twoja wina, że jestem taka. Co ty mówisz, jaka? Dziwna, inna. Good, nie jesteś dziwna. Jesteś inna, bo mądrzejsza, bo DC dały ci wstęp do wiedzy, która dla ludzi nie jest dostępna, bo widzisz to, czego my nie widzimy. Jesteś piękną dziewczyną, teraz już kobietą. Znajdziemy dla ciebie męża mądrego, który to doceni. Będziesz szczęśliwa, jak ja byłam. I pewnie będziesz lepszą matką dla swych córek. Nie, mów tak. Jesteś dobrą matką. Nie znam lepszej. Naprawdę urodziłaś Biorna i mnie. Wychowałaś Wandila, matkowałaś dzieciom Haldert i całemu Namsen. Każdy to wie. Kochają cię wszyscy, nie ma nikogo, kto by na twój widok się nie rozpromieniał. Wielu by w ogień wskoczyło dla ciebie. Jesteś kobietą, jaką chciałaby się stać każda i którą każdy chciałby mieć za żonę. Jesteś jak światło, które nigdy nie parzy, zawsze łagodnie grzeje. Kiedyś myślałam, że ja też się taka stanę, że gdy będę wchodziła do halli, każdy, kto na mnie spojrzy, poczuje ciepło w sercu. Ale to były dziecinne marzenia. Teraz już wiem, że tego się nauczyć nie można, że z tym się kobieta rodzi. Ty urodziłaś się pod opieką Freji, ja pod skrzydłami Dis. I tyle. I jeszcze niedawno nad tym rozpaczałam, ale dzisiaj mam już inne marzenia. Już nie chcę być kochaną przez wszystkich. Córciu, nie warto być kochaną przez wszystkich. Warto być kochaną i kochać jednego. Właśnie tak dzisiaj myślę. Jesteś taka mądra, mądrzejsza niż ja w twoim wieku. Ile miałaś lat, kiedy poznałaś ojca? Piętnaście, a szesnaście, gdy poznałam Regina. Nie rozumiem. Gudron spojrzała na mnie z niepokojem, aż się roześmiałam. Dokładnie jak mówię. Miałam piętnaście lat, gdy Apal Waldr, mój ojciec, zaczął ze mną rozmawiać. Wcześniej tylko mnie rozpieszczał i kochał do szaleństwa. Gdy stałam się kobietą, postanowił, że wyda mnie za mąż. Zaczął dzielić się ze mną swoimi myślami i oboje pożałowaliśmy, że nie robił tego wcześniej. Rok później byłam już żoną Regina. Gudrun odetchnęła tak głośno, że roześmiałyśmy się obie. A twoja matka? Ja pamiętam ją tylko z dnia jej umierania. Moja matka. Wiesz, córciu, aż do dzisiaj nie rozumiałam. Kochałam ją, ona mnie, była dla mnie dobra, wyrozumiała, mądra, ale nie było między nami bliskości. Zdawało się czasem, że ma mi za złe wielką miłość ojca. Nigdy nie rozmawiałyśmy od serca. Nigdy nie czułam z nią więzów krwi. Wiedziałam, że jest moją matką i kochałam ją jak matkę, ale żyłyśmy w innych światach. Jej skupiał się na domu, na służbie, na pracy, a ja żyłam z nami marzeniami. Ona o to nie pytała, a ja nie mówiłam. Gdy zostałam żoną Regina, poznałam inną kobietę Tore, i przy niej moja dusza się otworzyła, przy niej byłam sobą, a ona mnie taką kochała i rozumiała. Potrafiłyśmy całymi dniami nic nie mówić, a być z sobą bliżej serce w serce. Ja czułam, że to nie wina mojej matki, że tak się stało, bo też i nigdy do niej żalu nie miałam. Ale dopiero ty, moja mądra ptaszyno, otworzyłaś mi oczy. Ty nazwałaś to, czego ja nie umiałam. Moja matka i ja urodziłyśmy się pod skrzydłami różnych bogiń. Byłyśmy z jednej krwi, ale z dwóch światów. Jak ja i ty, mamo. Jak ty i ja, gudrun. Płakałam, tuląc do siebie dziewczynę bliższą mi niż własne ciało, mądrzejszą stokroć ode mnie. Szlochałam, czując ciepło bijące od niej, a łzy napływały mi do oczu tak szybko, że dusiłam się nimi. Opłakiwałam nas wszystkie, siebie, moją matkę, gudrun. I jej nienarodzone dzieci. Nie jest możliwym, by urodziła córkę taką, jak ona sama. Takiej drugiej. już nie będzie. Kudrun jest jedyna, jest skupieniem losów i mądrości wszystkich kobiet, a palwaldrowego i reginowego rodu. Więc nie jest możliwe, by była szczęśliwsza. Jest na to już dziś za mądra. Wytarła mi łzy chustką, jak ona cała pachnącą zielem. Patrzyła na mnie dwojgiem jasnych oczu i było nam do siebie o całe morze łez bliżej. Pojadę z biornem do urt, Przywiozę barwniki. Jedź, córciu. Wiesz, co robić. Nie było ich trzy dni, ale się nie martwiłam. Wrócili z garnkiem czerni głębokiej jak noc przed Julem, z czerwienią aksamitną jak krew z nakłutego palca i żółcią ostrzejszą niż kwiaty mniszka na wiosnę. Rik miał co potrzeba, a pracował szybko. Nawet nie wiem, czy sypiał, bo w dzień i w nocy z okien jego chaty sączyło się światło. A przed nią, w roztopionym od gorąca śniegu, od kilku dni wschodziły łodyżki pierwszych kwiatów. Ludzie z niedowierzaniem kręcili głowami i z lekkim przestrachem. Jemu paliła się w rękach robota. Gdy skończył, zasłonił kamień wielką płachtą. Nikomu nie pokazał. Służbę przed drzwiami ustawił, żeby pilnowali. Zakazał wchodzenia nawet mnie. Sam spał dwa dni i dwie noce. Ludzie po kątach szeptali, że za dużo sobie pozwala, że rządzi się niczym książę. Ja w myślach nazywałam go księciem kamieni. Nie pomyliłam się. Gdy zawołał nas na oglądanie dzieła, gdy zdjął z głazu płachtę, jeden jęk przeszedł po stłoczonych w chacie. Mocno trzymałam serce, by mi nie wyskoczyło. Gudrun ścisnęła mnie za rękę. Jak to opowiedzieć? Stał przed nami kamień wielki jak mężczyzna. Półokrągły górą, niczym daleki horyzont. Na nim łódź Regina uchwycona w tej chwili, gdy wiatr zadmie w żagiel i unosi dziób ponad fale, do skoku. Smok na żaglu był żywy. Patrzył na nas wszystkich złotym okiem, patrzył tak, iż każdemu się zdawało, że jego właśnie widzi. Wąż był masztem łodzi. On żagiel w pysku trzymał, jak orm tarczą nieraz osłaniał Regina. Obraz cały otoczony był ornamentu, rysunkiem misternym. Z dala zdawał się łodygą rośliny, nagiętą równo wokół ludzi, a z bliska... Ach, naodyna, z bliska dopiero widać, że to nie ornament, to napis. To runy, jedna w drugą tak złożone, że zdawały się ozdobą, a były mową. Wiele jest rzeczy, które ludzkie dają szczęście. Miłość, przyjaźń, bogactwo i dzieci. Ale do wieczności przynosi tylko to, czego nie dostaniesz od nikogo. Sława. Tu leży Regin, syn Ozbiorna, Jarl, Namsen, Pan Północy. Miał wszystko. Miłość, przyjaźń, bogactwo, dzielnego syna, piękną córkę i nieustraszone serce. Na sławę wieczną sam sobie życiem i śmiercią zasłużył. Bjorn odczytał napis głośno. Wszyscy zakrzyknęli. Ja stałam cicho. Cóż mówić? Proste i jasne były zdania na kamieniu, a cały sens jego życia chwyciły. My pomrzemy, nasze wnuki skaldowie pamięć stracą i wersów zapomną, a sława mego męża zostanie. Więc się dopełniło. Rick dostał od nas ludzi, którzy mieli go bezpiecznie do domu dostarczyć, wraz ze skrzynią pełną srebra. Jedź człowieku dobry w swoje strony. Niech twoje ręce, nie kamienia, a żony, za którą tęsknisz, Dotykają, niech dadzą życie z jej łona, tak jak ty tchnąłeś się w kamień. Schowałam się w alkowie, otworzyłam największy swój kufer. Gdzieś tam powinno być to, czego szukam, to, czego nie oglądałam latami. Mała, srebrna skrzyneczka, a w niej tkanina, którą wyszywałam, gdy byłam jeszcze córką Tory i Apalwaltra. Ostatnie wspomnienie czasu sprzed regina jedyny ślad że miałam przed nim jakieś ważne życie zamek nieużywany zaciął się gdzie ja podziałam ten długi kluczyk z łasiczką na skrzydle jak można nie pamiętać takich rzeczy a jednak można jak się okazuje próbowałam wszystkich innych kluczy które nosiłam w końcu jeden wpasował się w zamek ach Zielone płótno wyblakło z latami, było jak łąka w jesieni, gdy patrzyłam na nie ostatnim razem, ale obraz wtedy był cały, a teraz w łące dziury. Jak to się mogło stać? Myżby się tu nie wślizgnęła, ale owad, co żywi się wełną. To, co zostało na płótnie, nie było tym, co zapamiętałam. Świat, który chciałam utrwalić i schować, rozpadł się na strzępki. Kawałki gór bez ciągłości, zaburzony horyzont, pył zmurszałej tkaniny jak mgła. Chociaż to nie kłamie. Kawałek płótna więcej wie o mnie niż ci, co mnie otaczają. A właściwie, jak mogłam pomyśleć, że mógłby zostać na zawsze? Zawsze? Co to znaczy? Nie usłyszałam, że wszedł do alkowy dopiero jak się odezwał. Sigrun, co z tobą? Nic takiego podważę. Stanął przy mnie, widział co trzymam w ręku, pytał wzrokiem. Jakże niechętnie dzielę się teraz myślami. Sigrun, łąki za stoją jak stały przed laty. Wiosną zakwitną, wyjdą na nie stada. Chcesz, pojedziemy tam po roztopach. Asolf się ucieszy, a twoje serce zazna ukojenia. Staniesz na wzgórzu, popatrzysz na swój świat i wyszyjesz go znowu. I jeszcze piękniejszym, bo twarze nic nie rozumiesz. Życie tka się tylko raz. Nic nie można powtórzyć, ale można zacząć od nowa. Co zacząć? Nowe życie? Nowe życie ma dziecko, które się rodzi i ma je aż do śmierci, ale każdy ma jedno, tylko jedno. Tak, ale to jedno składa się z różnych części, które następują po sobie. Teraz jest zima, potem będzie wiosna. Wszystko obudzi się do życia latem, rozkwitnie jesienią, zwiędnie. Zimą zaśnie i tak w koło, raz za razem. Raz za razem to w polu, na łące, w przyrodzie, bo one są wieczne. A człowiek nie. W życiu każda pora roku trwa tylko raz. Tak jak raz człowiek kocha. Można kochać więcej niż raz, Sigrun. I wcale nie słabiej. Inaczej, po prostu inaczej. Jest miłość, która się rodzi z namiętności, i taka, co powstaje z przyjaźni. Mówił cicho, prawie szeptem. Nie wiem, tego nie wiem. Może masz rację, może jej nie masz. Teraz jest zima i do roztopów jeszcze daleko. Dobrze, Sigrun, teraz jest zima. Ale po niej przyjdzie wiosna, zobaczysz, a ja. A ty już idź. Pójdę. Ale jestem blisko. Zawołaj, a będę. Zawsze jestem blisko. Wyszedł cicho, tak samo jak wszedł bezszelestnie. Schowałam naruszoną tkaninę do skrzyni. Czas godzić się z czasem. Zawołałam pobiorna. Kazałam nalać nam miodu i nie przeszkadzać. Wiedział, po co wzywam. Mimo to rzekłam, synu, opowiedz mi bitwę. Gdy skończył był środek nocy, wyszedł i posłałam po helę. Przybyła natychmiast, jakby wcale nie spała. Wiedziałaś, że dzisiaj cię poproszę? Sigrun, znamy się od lat. Nie zawsze musisz mówić, żebym się domyśliła. Jasne było, że czekasz, aż kamień będzie gotów. Dziś odprawiłaś riga. Wezwałaś do siebie biorna, przedtem mówiłaś z Gudrun. Wszystko się składało. Dlaczego jej nie poprosiłaś? Ona i tak wie, że nie piłaś ziół, coś my ci parzyły. Nie śmiałabym o to prosić, dziecka. Jest mądra, ale nie zapominam, że to moja córka. Masz rację, Sigrun. Powiem jej później, żeby się nie martwiła. Bodwar też nic nie wie, on by nie zrozumiał ale przyjmie do wiadomości, jak mu wszystko powiesz. Bjorn za kilka dni ruszy. Nie będzie go długo, może nawet bardzo długo. Niech Gudrun go wyposaży na drogę w to, co mu potrzeba. Z Bodwarem mają omówić wszystkie sprawy grodu i najważniejsze. Powiedz im, że to moja wola. Bezwzględnie trzeba ustalić sposób, w jaki się będziemy porozumiewać z Bjornem. Wandila zabrać ze sobą mu nie wolno, to jest małe dziecko. Wandilem ty się zajmij. Tak długo jak trzeba. Masz go wziąć do domu, Helu, czy rozumiesz? Namsen niech nie przyjmuje gości. Dopóki nie wrócę. Żadnych. Nawet Einara. Bodwar wie, jak to załatwić. Nie boję się wcale, ty i Bodwar dacie sobie radę. Ach, zaraz po roztopach kasz nawieść ziemi na kopiec. Niech sypią tak długo, aż ze szczytu będzie widać morze. Kamień ma stanąć od wschodu, to chyba tyle. Więcej nie pamiętam. Sigrun, jesteś pewna? Tak. Widzisz jeszcze jedno. Moja klacz jest źrebna. Dopuściłam ją do reginowego ogiera. Dbaj o nią, dbaj o nią, jakbyś o mnie dbała. Będę, zanim przyjdzie na nią czas. Ale proszę cię, nie możemy stracić tego źrebaka. Już go w myślach przeznaczyłam dla syna. Helu, ozłocę cię za zdrowie tego konia. Sigrun nie mów tak, przecież wiesz, że zrobię to, co w mojej mocy. I jeśli tylko norny nie tkają inaczej, będziemy mieli piękne zwierzę. No dobrze, Helu, pomóż mi się ubrać przyszłaś tak szybko, że nie zdążyłam. Przyniosłam jeszcze to. Maść z sarniego tłuszczu. Powąchaj. Pachnie żywicą, bo w czasie ważenia Gudrun dała do niej sosnowych igieł. Będzie trzymać ciepło. Posmaruje nią twoje ciało. Muszę się mocno ubrać? Nie, raczej lekko. Załóż nową koszulę. Na to luźną suknię i starczy. Mam tu futro z wilków. Dostałam je od regina. Chciałam się nim okryć. Może być? Może. Coś jeszcze? To W woreczku jest kość na niej runa isa, znaczy zatrzymanie. To dla bezpieczeństwa. Zdejmę ją, jak będzie trzeba i najważniejsze jak długo, wiesz już? Nie myślałam. Do roztopów na pewno. Może to wystarczy. Zresztą helu, wierzę, że jak będzie dosyć, to sama się obudzę. Sigrun. Mimo wszystko to niebezpieczna sprawa. Igramy z ogniem i ty, i ja. Helu, wolałam grać z ogniem. Chciałam spłonąć, wiesz dobrze, ale regin stanowczo mi tego zabronił. Nie mam innego wyjścia. Podaj mi napar. Chcę zasnąć. Jak zacząć sen? Trochę po omacku szukam punktu zaczepienia, czegoś co mogłabym chwycić i popłynąć dalej. Wszystko, co przychodzi, jest dość niewyraźne. Wciąż mi się zdaje, że słyszę odgłosy domu psów szczekanie. To mi przeszkadza. Tu ci nie znajdę, kochanie. Muszę ruszyć dalej. Najpierw szukam cię we wspomnieniach. Tak więc, wilcza Polana, pierwsza chwila. Już wtedy powinnam wiedzieć, jak zginiesz. Pierwsze uczucie, gdy cię zobaczyłam, lęk. Te chwile, gdy zdejmujesz hełm i patrzysz na mnie, odtwarzałam w myślach sto razy. Albo i więcej. Nie pomaga. Albo śpię za płytko, albo szukam za blisko. Wilcza polana pusta. Nie ma wojów, namiotów, okrzyków, szczęku broni. Cisza wiekuista. Brzozy gubią liście, trawy falują, słońce wschodzi. Więc to poranek. Słyszę coś. Na polane wjeżdżają ludzie. Rozpoznaję, tak, rozpoznaję, twoja drużyna, Orm. I ty, kochanie, ten obok ciebie to Bodwar. Nie pamiętałam, och, widzę cię w czasie, gdy ty mnie jeszcze nie widziałeś. Nie masz na sobie kolczugi, wyglądasz na spiętego. Pokrzykujesz na ludzi, odsuwasz włosy z czoła. Orm daje ci coś do picia, chyba się uspokajasz. Reginie, nigdy mi nie mówiłeś, że się denerwowałeś. Jak dobrze jest na ciebie patrzeć, na wszystko, co robisz. Obraz się wie, widzę siebie z matką, moja matka jest piękna? Tego nie widziałam. Za to widzę aż nas zbyt wyraźnie, jak nie odrywasz ode mnie oczu, podczas gdy ja idę z opuszczoną głową. Jak ty umiesz patrzeć? Teraz już ucztaj ten miód, co ślał mi po palcach i zimno nocy. Teraz zlizujesz trunek z każdego palca osobno, potem zaciskasz całą moją dłoń w swojej i sadzasz mnie sobie na kolanach, Regin. Tak nie było. Wszystko dobrze pamiętam. Rozcinasz mi tył sukni nożem trzymanym w zębach, a siedzimy na uczcie. Mój ojciec, matka, twoi druchowie. wkładasz obie ręce pod suknię i bierzesz mnie w czasie biesiady. Co się dzieje? Było całkiem inaczej. Gdy pochylamy się pod ławę, by sięgnąć za zapinkę od lisów. To było, to się zgadza. Gryziesz mnie w kolano. Ach, miły, już wiem, śnie twoje sny, to jasne. Więc tak wtedy chciałeś, tak pragnąłeś? Szkoda, żeś mi nigdy o tym nie powiedział. Nie zdążyłeś, nie było sposobnej chwili. To możliwe, żyliśmy tak szybko. Czas ciągle uciekał, teraz też, nawet we śnie. Już mały Bjorn jest z nami, już go wynosisz przed dwór, a drużyna krzyczy syn Jarla i krzyczy córka Jarla, więc Gudrun i znów się kochamy. Tym razem na łodzi, trzydziestu wioślarzy miarowo posuwa łódź po falach. Pokład pod nami kołysze się, a wraz z zanurzaniem wioseł na twe nagie plecy spadają krople wody. Czuję twoje ciało, nie swoje. Czuję, jak wbijasz się we mnie i czuję swą wilgoć, lecz od twojej strony. Na Freja, więc to jest tak silne? To, jakby chcieć zabić. Reginie, więc pożądanie twoje tak bliskie jest śmierci? Ja umierałam powielokroć, gdyś mnie kochał, ale za każdym razem budziłam się z martwych, a teraz czuję, gdy jako ty opadam na swe ciało, czuję śmierć, czuję nic. To nie trwa długo, ale jest niczym pustka, niczym noc bez gwiazdy. Czarna, bezdenna, głucha, jakbyś nie żył. Jakbyś miał krew w ustach. Reginie najdroższy, dlaczego nigdy mi o tym nie mówiłeś, że witasz się ze śmiercią, kiedy się kochamy? Teraz zimno, śniegi i biel bez żadnego kresu. Biel ma dziesiątki odcieni. Słońca nie ma, poświata Czuję chłód w końcach palców, widzę ciebie, jak wspinasz się po skalistym wzgórzu. Brakuje ci tchu. Odpadasz od skały, lecisz w dół, w mrok, głuchy łoskot, uderzenie plecami o śnieg. Orm jest przy tobie. Trzyma twoją głowę na kolanach. Otwierasz oczy. Jesteś głodny? Reginie, jesteś głodny? Tego też mi nie opowiadałeś. Jak to możliwe, że żyłeś życiem, o którym nic mi nie wiadomo? Gdyś wracał, rozmawialiśmy o klęskach i zwycięstwach, nigdy o bólu, głodzie, zimnie i zmęczeniu. Nie chciałeś mnie martwić, więc dopiero teraz i zobacz, kochany, dopiero teraz możemy być naprawdę blisko. Dopiero teraz prysły nici wstydu. Wiemy o sobie wszystko. Przeszkadza mi mgła, która unosi się wokół wspomnień. Jakby znów chciała przysłonić to, co najcenniejsze. Odpędzam ją i czuję ból w ramieniu, w twoim ramieniu. Orm rozrywa ci koszulę i rozgina branzolety. Na ostatnią chwilę, bo ramię puchnie szybko. Krzyczysz, przeklinasz, kopiesz śnieg, on zaciska bandaże, on odgarnia ci włosy i wściekłość z czoła. Masz krwią zalane spodnie. Nie wiedziałam, że krew na mrozie zastyga tak szybko. Jest jak zimna, twarda skorupa. Wzywasz mego imienia. Jestem, kochany. Śpię w domu i ścigam cię z nami. Każdy jeden bym oddała za chwilę przy tobie. Każde słowo niewypowiedziane ścisi się na nas, nieprawdaż? Co to ma za znaczenie dzisiaj? Prawda żadne. Wyrywam się z kręgu twoich snów na chwilę w swoje własne. Przychodzi do mnie Einar i mówi, że we wierze w Chrysta po śmierci jest jedno miejsce. Raj dla tych, co odeszli. Einar się uśmiecha i mówi, Sigrun byłabyś z Reginem z dziećmi w jednym miejscu. Razem do wieczności. Kłują mnie jego słowa, wiem, że mówi prawdę, ale nie do przyjęcia. Kim byłby dla mnie Regin, gdyby zaparł się wiary? Gdyby tylko dla mnie zarzucił odyna, czy mogłabym go kochać przez tę całą wieczność? Czy też patrzyłabym na niego nieufnie jak na zdrajce? Nie, miły, nie dla nas, raj Einara. Cień krzyża odchodzi. To nie byłby sposób. Był inny, aleś mi go odmówił. Wiem, że chciałeś dobrze, ale niepotrzebnie. Widzisz, moje życie było miłością do ciebie. Gdybyś pozwolił mi się wraz z tobą spopielić, dałbyś mi śmierć, jakiej pragnęłam, w ogniu. Mogłabym leżeć na twej piersi i wraz z tobą zlatywać iskrami w powietrze. Mogłabym swą odwagą poruszyć Freję i Odyna tak, by pozwolili nam być razem w niebycie. Bałeś się mego bólu, nie wiedząc, że ból chwili niczym jest wobec cierpienia, na które mnie skazałeś. Nawet w ostatnią podróż chciałeś popłynąć sam, jak zawsze. Twój świat był tam, gdzie ty, pod stopami, pod dziobem łodzi, twoja północna droga, to, na co spojrzałeś, i to ty decydowałeś, ile z tego świata zobaczę. W skrzyniach zwoziłeś mi go do domu, tylko to, co najlepsze, srebro, złoto, bursztyn, futra, suknie, jedwabie, a ja, jedyny podarek, jakiego pragnęłam, to czas. Twój czas dla mnie, ten czas to nasze życie. Upływał tak szybko. Reginie nie miałam innego zadania na ziemi niż być twoją. Nawet przez sen przebija się zdanie z pieśni. Śmierć jest wybawieniem od życia przepełnionego miłością. Zostawiłeś mi dzieci, że dowód, że byłeś. Zwielokrotnienie ciebie. Nasza wieczność powtarzalna w latach. Szepczesz i nie słyszę. Może i masz rację, ale nie rozumiem. Wracam. Znów sen jest tobą. Kołyszę się w nim, jak ty kołyszysz w ramionach biorna. Mnie tu nie ma. Całujesz go w czoło i odkładasz do łoża. Przypasujesz miecz. Zakładasz kolczugę. Jakże jest ciężki dotyk tej stali. Prostujesz ramiona. Jakbym w nozdrzach miała sól. Tak czuję. Zimno. Orm przy sterze, dokąd płyniesz, jest ciemno. Masz ciężar w sercu, kochanie. Czuję twój lęk. Nie wiem, gdzie jestem. Ląd, las, z daleka widać chaty. Masz twarz wymazaną sadzą i pot na dłoni ściskającej topór. Serce ci łomoce. Najdroższy więc lęk jest tak blisko uniesienia? Pojęcia nie miałam. Jestem nad twoim ramieniem, gdy rozbijacie drzwi gospody. Jestem przy Twoim uchu, gdy przyciskasz Erlinga do ławy. Gdy długim nożem podrzynasz mu gardło, jego krew tryska na mnie. Jest ciepła i miesza się z Twoją. Nawet nie krzyknąłeś. Mam Cię już w domu i zmieniam płótna na Twojej dłoni. Całuję Cię. A Ty pytasz o Orma. Żyję, odpowiadam. Reginie, to dziwne, co teraz Ci powiem, ale teraz mogę kochać Cię mocniej, spokojniej. Teraz mogę każdą naszą chwilę przeżywać powielokroć, jakbym co minutę kochała cię wstecz. Nad tym snem panuję lepiej niż nad życiem. Pochylam się nad twoim bólem, a nie tracę ciebie. Wreszcie się nie boję. Wreszcie mam odwagę zmierzyć się z prawdą. Umarłeś i to mnie uspokaja. Jest wiosna. Jestem sobą. Noc jasna, nieprawdziwa. W lesie ognie, marzę o miłości. Moje ciało jest tylko pragnieniem. Ciebie nie ma przy mnie. żeglujesz po morzu. Wzywam cię. Ty to słyszysz. Odwracasz do mnie głowę. Patrzysz w fale. Zanurzasz dłoń w wodzie. Jest zimna. Ja płonę. Zapach lasu ciała splątane w zaroślach. Chcę mi się wyć. Pijesz piwo. Zanurzasz dłoń w wodzie. Mówisz do sternika, płyń bliżej brzegu, mgła. Mój ojciec, Apalwaldr, do matki. Śmierć i bogactwo zawsze nadchodzą z północy. Matka odwraca się plecami. Ty i Orm do młodej drużyny. Sława i bogactwo płyną z północy. Bjorn patrzy ci w oczy. Jednak częściej żeglowałeś na południe. Północ przyniosła ci bogactwo, południe sławę. Widzę wielki ogień. Zapach krwi tężeje w powietrzu, ryk zażynanych koni. Gdy podajesz puchar przez ogień, żar dotyka Twej dłoni. Wiedziałeś, ukochany, że ten obrzęd dotknie właśnie ciebie. Umiałeś powiedzieć nie. Darowałeś mi rok życia beztroskiego. Czuję morską bryzę. Widzę, jak orm podaje ci kubek, ostry smak. Co to jest, co pijesz? Za twoimi plecami Bjorn i Ragnar dopinają miecze. Słońce prześwieca z za niskich ołowianych chmur. Jest chłodno, łódź kołysze się miarowym rytmem wioseł. Zdejmujesz hełm i przewiązujesz włosy. Och, kochany, skąd u ciebie moja wstążka? Nie mogę się mylić, tkałam ją sama. Czerwień, żółć i zieleń. Czarna rama. Szukałam jej, nie wiedziałam, żeś zabrał. Zakładasz hełm. Powietrze jest chłodne, twoja dłoń spocona, gdy dotyka głowni miecza, sprawdza, czy nóż za plecami wychodzi z pochwy lekko, tarcza ociera wskazujący palec. Zraniłeś go przy wkładaniu kolczugi. Najmilszy pierwszy raz cię widzę w pełnym uzbrojeniu. Tracę głowę z miłości, wybacz mi, wciąż jesteś dla mnie zbyt piękny. Jasny połysk twojej brody budzi we mnie potrzebę dotykania. Szeroka pierś pod kolczuką skłania do uległości. Rękawica na głowni miecza podnieca twardością. Reginie, poza tamtą jedną walką nie widziałam cię w boju. Spałam, umierając ze lęku o ciebie, nie wiedząc, że ten widok tak może wzmocnić serce, tak rozgrzać w dół brzucha. We śnie snu jadę konno, naga przy twoich plecach, wraz z kłusem konia oddając się tobie. A ty już skaczesz z pokładu na pokład. Rytm ten sam. Senne raz, dwa, trzy. Jak miękko jest wbić topór w czyjeś ciało młode. Stajesz naprzeciw Sigwalda, i nie czujesz lęku. Gdy będąc tobą, uderzam mieczem w miecz, żelazem w żelazo, nie boję się. Czuję twoją pasję. Ona każe mi mocniej, silniej, wyżej. Patrzę przez twoje oczy spod hełmu i widzę tylko tunel. Od ciebie do niego. Nic poza tym jakbyś łączył się ze swym wrogiem strumieniem wzroku na wszystko wokół spada ciemność tylko on i ty aż miecz Sigwalda ustępuje z uderzenia na uderzenie czuje jego słabość jeszcze dwa trzy a nie odparuje odrzucasz tarczę w morze gdy płasko uderza o falę czuje na twarzy krople chłodnej wody i woni żelaza przez wodę i podsłony on jest słabszy. Uderzasz go raz dziewiąty. On chwieje się na nogach, jakby kolana pod nim nie trzymały pionu. I wtedy, właśnie wtedy, gdy możesz jednym ciosem wedrzeć mu się w krtań odsłoniętą zbyt długo, czuję ostry ból w ramieniu. Nie myślę, bo wiem. To strzała. Ramię w ruch puszczone idzie w tym rytmie dalej, ale chyba nie sięga. Twoje, moje mięśnie, jakby zatrzymane nićmi niewidzialnymi w powietrzu, w ustach posmak krwawy. Chwila zatrzymana, jak chwila wieczności. Wiesz, Reginie, tylko duch ginie od jednej strzały. Ty nie możesz, bo w tobie dwa duchy, albo i trzy, licząc zabitego przed chwilą Orma, którego chrapliwy oddech zdaje się słyszę. Więc i on jest tu z nami. To możliwe? To dziwne, ale to tylko początek. Jedna strzała, chwila ciszy i strzały się odważyły, jakby tamta nietykalność powietrza wokół ciebie złamała. Ja pędzę konno, do twych nagich pleców się tule, oddaję swoją namiętność w tamtej chwili. Ty podnosisz miecz, jakbyś bólu nie czuł, tylko sił przypływ dalej uderzasz. Ramię twoje zatrzymane w powietrzu, pięć, sześć, siedem, strzał w nim tkwi. Smak krwi napełnia usta. Dlaczego krew i żelazo mają smak tożsame? Jak to możliwe? Padasz na kolana, choć ramię ci podcięto masz drugie, które ma nóż długi za plecami. Jak chłodno jego rękojeście dotyka dłoni. Jak błogosławisz imię Kowala, który wszystko to ze sobą spasował. Jestem nad twą głową przy twym uchu. Mówię, Mierz w jego serce twój wzrok zamglony szuka miejsca trafia niżej. On zachłysnął się ciosem, który trafił w żołądek, myśli: Nic nie jadłem od wczorajszego wieczoru, to dobrze, ty przekręcasz ostrzem. On traci równowagę ręce rozkładek, krzyż padając, trafia prawym ramieniem na topór przybocznego, a ludzie w tym czasie zamarli w bezruchu. I tego topora się chwyta niczym deski ostatniej ratunku i zamach bierze, by złapać równowagę i trafia cię w ramię. Naodyna, jak boli rozrywanie mięśni. I dławi w ustach słodkość, gdy stal o kość zatrze. Wargi w syku wściekłości obnażają zęby. Ty nie wydajesz głosu. Połykasz swój krzyk. Reginie, kochane, z oczu płyną ci łzy, z ran po dziewięciu strzałach krew. Z tej wielkiej w ramieniu krew wypływa falami, a ja dotykam ich wszystkich i czuję jednocześnie i pod Twój śmiertelny, i łzy, i krew, jakby wszystkie płyny Twego ciała naraz płynęły jednym strumieniem. Pozwól mi je spijać, kochany, ja jestem gotowa, bo moje serce pierwszy raz w życiu nie zna lęku przed niczym. Gdyby nie to, że z ciała twego odparowuje siła ciepłym, ciężkim potem, mogłabym chwycić Sigwalda zębami za gardło i ściągnąć na dół. Wtedy słyszę lot skrzydeł. Jest jak wysoki świst, jak dźwięk, który ucho poraża. Walkirie. Nikt inny tylko one. Trzymam cię przy sobie, próbuję twoim ramieniem sterować, by zadać długim nożem cios Sigwaldowi życie odbierający. Ale one, walkirje są szybsze. Zabierają mi ciebie z rąk do rąk. Krzyczę: on jest mój, a one do Odyna należy. On jest jego wojem. Jednooki dojrzał go już i zapragnął jego męstwa smaku. Trzymam cię rozpaczliwie, kochane, a one skrzydłami, w których zamiast piór groty uderzają mnie po twarzy. One śpiewają. On wrócić nie może, jest boskim wojownikiem od chwili, gdy się narodził. I ta pieśń brzmi cudnie, piękno jej melodii rozbija mi serce, więc krzyczę, a ja co ze mną, a one, ty żyjesz i żyj nadal. Ciesz się, że miałaś jego serce przez dziewiętnaście lat, one na skrzydłach złotych leci z nami. Ja wpłacz, czuję ból, co ramię wykręca i wiem, że one, boskie dziewice, tego bólu nie znają. Mówię im, on jest moim ciałem, one, nie, on jest boski, wypuść go, kobieto, bo gdyby mu było pisane umrzeć z tobą w łożu, nigdy by tego nie zmienił. Błagam je, proszę, one, nie masz racji, zostaw go, po co ci martwy człowiek? Ja kocham to ciało, one. Ciało ma każdy, ciało oddajemy. Bierzemy tylko ducha ponad życie silniejszego. Ciesz się każdą chwilą, którą ci darował ja. Cisza. Nie wiem, co odpowiedzieć. Zabierają mi Regina, jego ciało i krew spada na dno łodzi. Ale krew już jest gęsta. Brak w niej życia. Miły mój czuję ból w każdej ranie twojej. Regin, kochana, każda kropla mej krwi jest twoja. Pragnę cię nawet w drodze do wieczności, ale śmierć moja już postanowiona. Miłości nie można zgromadzić na zapas, nie można się nią przesycić. Nigdy nie jest jej za wiele, żałuję tylko, czego kochany? Nie słyszę, mgła zasnuwa mi twoją twarz, mgła zasnuwa wszystko. Szepcesz coś do mnie, chciałabym zrozumieć, oczy masz zamknięte, krew w ustach dławi słowa. Kobieta i mężczyzna rymują się ze sobą, powiedział kiedyś, Regin z głową na mej piersi. Jak życie i śmierć. Kochany, odpowiadam, otwierając oczy. Wydawnictwo Aleksandria dziękuję za wysłuchanie książki Elżbiety Herezińskiej, Saga Sigrun. Realizacja. Zgrywa studio. Nagranie zrealizował Jakub Dziubak. Czytała Anna Kert.